أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yüce Allah müminlere der ki, sizin hedefiniz ebedi olarak fastabekul hayrat olmalı. Yani siz hayırlarda ebedi olarak birbirinizden ileri geçmeye çalışın. Ve daha sonra hayır yapanlar ve hayır amel işleyenler, amel yapanlara Allah-u Teala en iyi mahlukat olarak isimlendirmiştir. İnnellezine amanu ve amilus salihate ulaike hum hayrul beriyye buyurduğu gibi. Yani şüphesiz iman edenler ve iyi amel yapanlar ancak onlardır ki en iyi mahlukat onlardır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu izah ederek özet olarak bir yerde şöyle buyurmuştur. İnsan için gereklidir ki görevini yerine getirsin ve ameli salihte ileri adım atsın, ilerlesin. Bu ayet ile alakalı olarak buyurdu. Kısacası ameli salihte ileri adım atmak, iyi işler yapmak, iyiler yapmak bir Müslümanı, bir mümine gerçek mümin haline getirir. Ve bunun için daima çaba sarf etmemiz lazım. Bize yol göstermek için Kur'an-ı Kerim ve hadislerin ışığı altında vaat edilen Mesih Aleyhisselam çok izahlı, şerhli bir şekilde açıklamalı olarak buyruklarda buyurulmuştur. Mesela hayır nedir? Gerçek hayır nasıl elde edilir? Hayır yapmak için Yüce Allah'a iman niye gereklidir? İmanın seviyesi ne olmalı? Bu imanın yüksek seviyesini nasıl biz daha da çoğaltabiliriz? Hangi yollarla hayır yapılır? Hayırın hangi yönleri vardır? Değişik yönleri. Kaç çeşit hayırlar vardır? Sonra Allah-u Teala hayır yapanlara nasıl mükafat verir? Bunu dahi beyan etti Mesih Maud Aleyhisselam. Caiz eşyaları dahi orta bir durumda onları kullanmak hayırdır. Eğer fazla yaparsanız o zaman hayırları azaltır o. Sonra şu dahi ki bir mümin kendi
iyilik dairesini ne kadar genişletmeli? Kısacası Mesih Maud Aleyhisselam iyilerin hikmetini, onun gerçeğini ve onun ruhunun konusunu değişik yerlerde, değişik açılardan açarak beyan etmiştir. Şu anda ben bu konuda Mesih Maud Aleyhisselam'ın bazı alıntılarını ileri süreceğim. Şunu izah ederek, hayır nedir? Ve şu dahi ki zahirde küçük bir hayır Allah Teala'nın rızasını nail eder insanı. Bir yerde diyor ki hayır Allah-u Teala'ya ulaşmanın bir basamağıdır. İslamiyet'in gerçeğini öğrenmek isterseniz, Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek isterseniz, ona yaklaşmak isterseniz hayırlar onun için bir basamaktır. Ancak unutmayınız, hayır nedir? Şeytan her yolda insanların yolunu keser ve onları hak yolundan saptırır. Mesela geceleyin yemek fazla oldu. Adam zengindir ya adamın birisinin evinde yemek fazla pişirildi. Sabahleyin bayat kaldı. Yemek yenmedi geceleyin. Arta kaldı ve ertesi gün tam zamanında önünde güzel yemekler varken daha bir lokma ağzına koymadan kapıda bir dilenci ses çıkardı ve yemek istedi. O yemek yiyen dedi ki bayat yemek dünden kalan yemeği dilenciye verin. Halbuki onun önünde taptaze yemek vardı. Dedi ki bu hayır mı olacak? Bayat yemek zaten kalacaktı. Niye onu yiyecek kendisi zengin olan? Allah-u Teala der ki ve yutemune ta'ama ala hubbehi miskinen ve yetimen ve asira. Dedi ki şu da hatırınızda olsun. Taam iyi yemeğe denilir. Sevilen yemeğe, güzel yemeğe denilir. Arapçada taam kelimesi kullanılır. Bayat ve çirkin yemek taam olmaz. Kendinizin sevmediği yemek taam olarak isimlendirilmez Arapçada. Dedi ki kısacası tabaktan daha yemek lezzet dolu bir yemek vardı. Siz onu yiyorsunuz. Sizin önünüze koyulmuştur. Daha yemeğe başlamadan dilencinin sesi üzerine çıkarırsanız onu o hayır olacaktır. Önünüzde taptaze yemek varken bir dilenci gelir. Fakir birisi gelir. Ona veriyorsunuz. Hayır budur işte. Bu hayır değil ki ben taze yemek yiyeceğim ve sen evler dedi ki dünden kalmış olan bayat yemeği ona verin. Bu hayır değil. Bu dereceye kadar insan derinlemesine inerse ancak o zaman gerçek hayırı elde edebilir. Onun için gerçek hayırı yapmaya çalışmamız lazım. Ve bu hayır nasıl doğar? Bu hayır Allah-u Teala ya kamil iman olmadan doğmaz. Bunu izah ederek bir yerde Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki gerçek hayır için gereklidir ki Allah-u Teala'nın varlığına inanalım. Çünkü mecazi yöneticiler bilmezler ki evin içinde birisi ne yapar ve gizli olarak birinin bir işi nedir. Allah-u Teala'nın varlığına o iman olsun ve iman şu olsun ki Allah-u Teala her şeyi görmektedir. Zahirde bu yöneticiler, hükümet sahibi olanlar, kuruluşlar insanların içini bilmezler. Fakat Allah bilir ve iman olmalı ki Allah-u Teala her şeyin bilgisine sahiptir. Her şeyi bilir. Gayb bilgisine de sahiptir. Şüphe yoktur ki birisi dil ile hayırı kabul etsin. Fakat kalbinin içinde her ne varsa onun için
Bizim cezamızdan korkusu yoktur ve dünya yöneticileri arasında bir hükümet yoktur ki geceleyin ve gündüzün karanlıkta ve aydınlıkta, ayrılıkta ve insanlar arasında viranede ve şehirde, evde ve çarşıda her durumda eşit bir şekilde o korkusu olsun. Öyle bir hükümet yoktur dünyada. Bazen gizli bir şekilde bir insan iş yapar. Değişik yerlerde oturmakta olur. Değişik durumlarda olur. Ve o bilir ki zahirde birisi onu görmemektedir. Onun için korkusu olmaz. Bu korkusunun olmayışı neticesinde kötü bir iş yapar. Allah-u Teala dışında. Allah-u Teala her şeyi bilir. Onun için eğer gerçek iyilik yaparsanız Allah-u Teala'ya iman gereklidir. Dedi ki ahlakın iyiliği için öyle bir varlığa iman gereklidir ki her durumda, her zaman ona bekçi olsun. Onun amelleri ve gizlinin sırlarının şerhidir ve Allah-u Teala'nın zatı dışında başka bir zat yoktur. Eğer bu iman olursa, böyle yüksek seviyeli bir iman olursa, her zaman Allah-u Teala hatırında olursa, ancak o zaman insan iyi amel yapabilir. Sonra iyi amel hakkında daha da izah ederek Mesih Maud Aleyhisselam der ki takvanın anlamı kötünün ince yollarından korunmaktır. Unutmayınız. Hayır bu değil ki adamın birisi desin ki ben iyiyim. Onun için ki ben başkasının malını yemedim. Hırsızlık yapmadım. Gasp etmedim malını. Yanlış yolla ben kazancı elde etmedim. Bu iyi değil, iyilik değildir. Dedi ki hırsızlık yapmak, birisi derse hırsızlık yapmadım, yol kesmedim, zina yapmadım, kötüye harama bakmadım. Böyle iyilik bir arifin yanında gülünç şeylerdir. Eğer bunları yaparsa ve hırsızlık ya yol keserse, hırsızlık yaparsa cezasını görecektir. Onun için bu iyilik değil ki bir arifin yanında değer sahibi olsun. Asıl gerçek şudur ki insan oğluna hizmet etsin ve Allah-u Teala'nın yolunda kamil sıdık ve vefa göstersin ve onun yolunda canını dahi vermek için razı olsun, hazır olsun. Onun için burada dedi ki innallaha ma'allazina takav vellazina hum muhsinun. İnnallaha ma'allazina takav vellazina hum muhsinun. Yani Allah-u Teala kötülüklerden korunanlar ile birliktedir ve hayır yapanlarla birliktedir. Dedi ki unutmayınız. Yalnız kötülükten korunmak iyilik değildir. Ben kötülük yapmıyorum çok iyiyim. Hayır bu iyilik değil. Onunla birlikte hayır yapmadıkça birçok insan olacak vardır ki hiçbir zaman zina işlemediler. Kan akıtmadılar. Hırsızlık yapmadılar. Yol kesmediler. Ve buna rağmen Allah-u Teala'nın yolunda sıdık ve vefa örneğini dahi ileri sürmediler. Allah-u Teala'nın yolunda Allah-u Teala'nın rızası uğruna Allah-u Teala'nın buyruklarına bağlı kalarak bir iyilik yapmadılar. Bir fedakar özveride bulunmadılar. Halbuki birçok diğer kötülükler yapmamışlardır. Dedi ki yahut insanoğluna hizmet etmediler. Allah-u Teala'nın hakkını vermediyse ve kullarının hakkını dahi vermediyse ve böylece bu hayır değildir. Tabii ki birçok kötülükler bulunmamıştır fakat Allah-u Teala'nın hakkını vermemiştir dahi ve insana hizmet dahi etmemiştir. Onun hakkını dahi vermemiştir. Bu asla iyilik değildir. Dedi ki cahil olacak birisi ki bunları ileri sürerek onu hayırlar arasına saysın. Çünkü bu kötülüklerdir. Yalnız bu kadar düşünceyle insan evliyaullah arasına giremez. Sonra bu konuda daha da izah ederek Mesih Maud Aleyhisselam der ki bu övünç meselesi değil ki insan yalnız buna memnun kalsın ki zina etmiyor yahut kan akıtmamıştır yahut hırsızlık yapmamıştır yahut bir üstünlüktür. Bu üstünlük değil.
ki kötülükten korunmanın ile iftihar ediyor, övünüyor. Bu büyük bir şey değil ki ben kötülük yapmadım. Dedi ki aslında o bilir ki hırsızlık yaparsa eli kesilecek. Yahut bugünkü yasaya göre cezaevine girecek. Hırsızlık yaparsa yakalanacak ve ceza görecek, hapishaneye girecek. Bu iyilik değil, bu ceza korkusudur. Dedi ki Allah-u Teala'nın katında İslam öyle bir şeyin adı değil ki kötülükten insan korunsun. Aksine kötülükleri terk ederek iyilikleri benimsemedikçe o bu manevi hayata yaşayamaz. İslam'ın talimatının gerçeği şudur ki kendi maneviyatınızı ilerletin. Manevi hayatınızı çoğaltın. Ruhani hayatınızı. Eğer yalnız kötülüğü terk ederseniz ruhani hayatınız iyi olamaz. Kötülük terk ederek iyilik benimsemek lazım. Yoksa ruhani hayata insan yaşayamaz. Ölecek. Berbat olacak. İyilik bir gıda gibidir. Bir insan gıda almadan yaşamadığı gibi bir insan dahi hayır yapmadıkça bir şey yoktur. Bir hiçtir. Bu durum imanda ileri adım atmakla insana nasip olur. Allah-u Teala iman nasıl olmalı? Onun yüksek seviyesi nasıl olmalı? Bu yüksek seviyeye nasıl insan alışabilir ki insanın içi ve dışı aynı olsun? Yalnız zahiri iman olmasın. Nasıl ki mesela inanıyorsa bir zehir zarar verir. İnsan onu ölür eğer yerse. Buna inanıyor mesela ki bir yılanın deliğine insan elini ayarsa ve orada yılan varsa o sokabilir. Aynı şekilde insanın yakinen bilmesi lazım ki Allah vardır. Eğer ben kötülük yapacaksam Allah-u Teala her zaman beni görür ve ceza verecektir. Ve iyilikler Allah-u Teala ona tabii ki onları görür, iyilikleri. İnsanın her ameli Allah-u Teala'nın her ameliyle Allah-u Teala'nın var oluşu belli olur. Her zaman his şu olsun ki Allah-u Teala benim her şeyimi, her işimi görmektedir. Diyor ki aslında iyi odur ki içi ve dışı bir olsun. Kalbi ve dışı bir olursa o yeryüzünde melek gibi yürür. İçi ve dışı bir olan, kalbinde ne varsa zahirde de o vardır. O zaman öyle birisi, onun üyelik seviyesi öyledir ki o melek haline gelmiş olur. Dedi ki ateistler öyle hükümetin arkasında değil ki iyi ahlaklar vasıflarına sahip olsun. Allah'a inanmayan bir ateist onun ahlakları ne kadar iyi olursa olsun o bu yüksek seviyeye ulaşamaz. Mutlaka şurada ya burada kalbinde öyle bir şey gelecek ki belki kötülüklerden arınabilir. Bazı kötü iyilik dahi gösteriş için. Fakat yine de onun durumu zaaf kalacak iyiliklerde. Bütün neticeler iman ile elde edilir. Yılanın deliğini bilerek insan bile elini ona sokmaz. Biz biliyoruz ki zehir insan için öldürücüdür. Biz ona inanıyoruz ve bu imanın adı şudur ki biz asla onu ağzımıza koymayacağız ve ölmekten korunacağız. İmanın kuvvetli olmasının detaylı bir şekilde olarak diyor ki kesin biliniz ki her bir iyiliğin kökü Allah-u Teala iman etmektir. İnsanın Allah'a iman ne kadar zayıf olursa o derecede onun ameli salihete zaaf ve tembellik oluşur. Fakat iman kuvvetli olursa ve Allah-u Teala'yı onun bütün kamil sıfatıyla ona inanırsa o derecede çok acayip bir değişiklik amelinde olur. İnsan inanırsa ki Allah-u Teala bütün güçlere sahiptir. Alemul gaybdir. Her yerde beni görür. Dedi ki o zaman çok acayip bir değişiklik onun amelinde oluşur.
kendiliğinden amelleri iyileşmeye başlar. Kötülük yerine iyiliğe daha fazla dikkati çekilir. Dedik Allah-u Teala iman eden asla günah işleyemez. Bu mümkün değil ki bir tarafta Allah'a inansın, diğer taraftan günah işlesin. Çünkü o iman onun nefsani gücünün ve günahını keser. Bakınız bir insanın gözleri çıkarılırsa o gözlerle nasıl kötü harama bakabilir ve nasıl günah yapabilir. Aynı şekilde elleri kesilirse o zaman onunla ilgili olan işleri nasıl yapabilir? Aynı şekilde bir insan nefsi mutmainne durumuna girerse o zaman nefsi mutmainne kendisini körleştirir ve onun gözünde günah kuvveti bulunmaz. Görüyor fakat görmez oluyor. Kötü niyetle görüyorsa da kötü bir niyetle bakmıyor ona. Dedi ki çünkü onun kuvveti salb olur. Yani hırs ve pislik gözü vardı. Bir şey gördükten sonra kötü, haram istek gözü artık kaybolmuş olur. Kulakları olur fakat yine de duymaz. Günah sözlerini asla dinleyemez. Aynı şekilde onun bütün nefsani ve şehvani güçler ve iç uzuvları kesilir. Onun bütün güçleri üzerinde, günah yapabilen güçler üzerinde bir ölüm gelir. Ve o tam bir ölü gibi olur. Ve Allah-u Teala'nın rızasına tabi olur. Onun dışında bir adım dahi ileri atamaz. Bu durum olur. Bu durum olursa ne zaman Allah-u Teala tam iman olursa bu durum o zaman söz konusu olur. Allah-u Teala tam olarak inandığı zaman bunun neticesi şu olur ki kamil teselli kendisine nasip olur. Bu gayedir ki insanın asıl gayesi olmalı. Bu hedeftir bizim için. Bunu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Her çeşit pisliklerden kendi zihinlerimizden, beyinlerimizden, gözlerimizden, kulaklarımızdan çıkaralım ve onlardan korunalım. Dedi ki bizim cemaatimiz buna muhtaçtır. Ve tam kamil itminal etmek için iman kamil gereklidir. Onun için bizim cemaatimizin ilk farzı şudur ki Allah-u Teala'ya tam olarak inansın. Budur hedef. Onu bize verdi. Gerçek imanı elde edersek iyi ameller dahi olacak. Ve ancak o zaman fastabekul hayrat güruhuna taifesine gireceğiz. Ve o zaman hayrul beriye arasına biz katılacağız. İnsanların en iyisi. Sonra iyiliklerinin detaylarını beyan ederek dedi ki insan için iki şey gereklidir. Kötülükten uzak dursun ve iyiliğe doğru koşsun. Ve iyiliğin iki yönü vardır. Birisi kötülüğü terk etmek, öteki ifazayı hayır. Kötülük terk etmek iyidir. Bu bir yöndür. İkinci yön hayırı işlemek, hayır yapmak. Terk-i şerden insan kamil olamaz. Yalnız kötülük yaparsa, terk ederse bu kamil değil, imanda dahi zaaf vardır. Onunla birlikte ifazayı hayır olmadıkça yani diğerlere fayda versin, iyilik yapsın, diğer insanların faydası için çalışsın. Ancak o zaman imanı kamil olur. Bundan anlaşılıyor ki ne kadar değişiklik yapmıştır ve bu dereceler insana ne zaman nasip olur, ne zaman ki Allah-u Teala'nın sıfatlarına imanı olursa ve onun bilgisine sahip olursa. Bu olmadıkça insan kötülüklerden dahi asla korunamaz. Ve Allah-u Teala'nın sıfatlarını bilmek için insanın daima Kur'an-ı Kerim'i okuması lazım. Onun buyruklarını okuması lazım. Dedi ki diğerlere fayda vermek bir yana kralların korkusundan dahi insanlar korkarlar yasalarından ve birçok insan yasa aykırı davranamazlar. O zaman nasıl ehkemul hakiminin yasalarına karşı cesaret gösterebilir? Başka bir sebep var mı?
ki demek ki onun üzerinde iman yoktur. İmanında zaaf vardır. Yoksa hükümetlerin yasasında niye korkuyorsunuz? Bu bir tek sebep vardır. Ki insan kötülükler yapar ve iyilik yapmaz. Onun için daha önce de zikri geçtiği gibi bu zaaflar olur. Ne zaman ki iman zayıf olursa. Allah-u Teala alim ve habir ve alemul gayb itikad olarak onun böyle olduğuna inanır. Fakat amelen, fiilen ona inanmaz. Ve onun için birçok günahlar işler ve birçok iyiliklerden mahrum kalır. Onların yapma gücüne sahip olmaz. İmanın olmayışından dolayı. Sonra Allah-u Teala'ya kamil imandan sonra kötülüklerden korunmayı izah ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki kötülükten korunmanın merhalesi Allah-u Teala iman olduğu zaman insan yapabilir. Yoksa ikinci merhale şu olmalı ki öyle yolları arasın ki Allah-u Teala'nın seçkin kulları onları aramışlardır. Önce Allah-u Teala iman olsun ve sonra öyle yolları arasın, öyle iyilikler yapsın ki Allah-u Teala'nın iyi seçkin kulları, peygamberler, salihler, evliyaullah onları yapmışlardır. Onları benimseyin. O bir tek yol vardır. Ki ne kadar seçkin insanlar dünyada Allah-u Teala'nın feyzini elde ettiler. Onun yolu insan şöyle elde edebilir. İnsan bilsin ki Allah-u Teala onlara karşı nasıl muamele yaptı. İlk merhale şudur. İlk merhale kötülüklerden arınmanın Allah-u Teala'nın celali sıfatlarının tecellisiyle olur. O kötülüklerin düşmanıdır. Kötülerin düşmanıdır. Kendi yakın olanların düşmanlarını yok eder. İkinci mertebe Allah-u Teala'nın cemali tecellisiyle olur. Ve en son budur ki Allah-u Teala tarafından güç verilmedikçe İslami istilaha göre ona ruhul kudüs denilir. Başka hiçbir şey yapamaz insan. Bu bir güç olur. Allah-u Teala tarafından kendisine nasip olur. Onun nüzulüyle birlikte kalbinde bir sekinet olur. Ve tabiatinde hayıra bir sevgi doğar. Hayıra karşı. Allah-u Teala'nın cemali tecellisi olur. Her hayıra dikkati çelir, kötülüğe asla dikkati olmaz. Sonra kalbinde bir teselli oluşur. Budur iyi insanların ameli. Bizim önlerimizin önüdür. Ona bakın demiştir Mesih Muhammed Aleyhisselam. Peygamberlerin örneğine bakınız. Dedi ki diğer insanlar çok zor olarak onları benimserler. Bu bir lezzet ile mutlulukla ona doğru yapmaya çalışır. Allah-u Teala sevgisi olan nasıl bir lezzet verici bir şeyi çocuk dahi yer lezzetli bir şekilde aynı şekilde Allah ile alaka olursa ve onun pak ruhu kendisi üzerine inerse o zaman iyilikler güzel bir şerbet gibi olur. Güzel kokulu. İyiliklerde olan güzellik kendisine görünür ve çaresiz olarak onlara karşı doğar, koşar. Kötülüğünün düşüncesiyle de ruhu titrer. Bu işler öyledir ki biz onları kelimesel olarak tam olarak %100 beyan edemeyiz. Çok tuhaf bir durum olur. Kalbin tesellisini biz kelimelerle beyan edemeyiz. Bu kalp durumları olur. İnsan onu hissedebilir. Hissetmekle tam olarak insan onu anlar. O zaman taptaze nurlar kendisine nasip olur. İnsan yalnız şuna naz etmesin ve ilerlemenin sonu şuna zannetmesin ki içinde arada bir ağlama hissi doğar. Arada bir kendisinde. Bu iyi değil ki namazda arada bir ağladı. Kalbi yumuşadı. Bunu ilerlemenin sonu zannetmeniz. Bu gelip geçici olur. İnsan birçok defa bu ağlayışının örneğini veriyor. İnsan bir hikaye okur, bir roman ve bazen birçok hikaye okuyunca insan çaresiz olarak ağlar. Birçok kimse roman okurlar ve ağlarlar. Öyle hikayeler olur. Öyle olaylar olur.
Bilir ki bunlar farzi bir hikayedir. Fakat buna rağmen onu okur. Fakat eğer yalnız ağlamak eğer gerçek lezzetin kökü olsaydı, o zaman bugün Avrupa'dan daha fazla lezzete hiç kimse sahip olmadı. Çünkü burada küçük küçük şeyler üzerinde hissi olmaya başlarlar insanlar. Dedi ki binlerce roman orada okunur ve milyonlarca insan onları okuyarak ağlarlar. Hikayeleri ve piyesleri görerek ağlarlar. Öyle olaylar beyan ederler ki insanlar hissi olurlar. Bu maneviyata ileri adım atmak değil. Maneviyata ileri adım atmak o zamandır ki insan tam olarak kötülüklerden arınsın ve iyilikleri tam olarak Allah-u Teala'nın ruhu için benimsesin. Sonra iyiliklerinin parçalarını beyan ediyor. İzah ettiği iki yön vardı daha önce. Şirki terk etmek ve iyilik yapmak. Şerri, yaramazlığı terk etmek ve iyilik yapmak. Şimdi onun iki yönünü beyan etti. İnsan ne kadar iyilik yaparsa onun iki parçası olur. Birisi farzlar, öteki nafileler. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor. İki kısım vardır iyiliğin. Birisi farzdır, öteki de nafiledir. Farzlar, yani insana farz edilmiş olan, mesela borç vermek. Bu insana farzdır. Birisinden borç aldı, onu ödemek, o borcu ödemek. Yahut iyilik ile mukabil iyilik yapmak. Bu farzdır. Bu farzlar dışında her iyilikle birlikte nafileler olur. Fazla olan iyiliktir. Yani öyle iyilik ki hakkından daha fazla olsun. Mesela ihsana mukabil ihsan dışında başka daha da ihsan yapmak nafiledir. Birisi iyilik yaptı, ona mukabil iyilik yaptı, daha fazla yaptı, bu nafile olacak. Bu mükemmelat ve mutammemat faraizlerindir ki onlarla farzlar tamamlanır ve kemale ulaşır. Bu hadis beyan ediyor ve diyor ki Evliyaullah'ın dini görevlerinin tekmili nafilelerle olur. Hadis beyan etti. Onun detaylarını beyan ediyor. Evliyaullah'ın dini görevlerinin tekmili nafilelerle olur. Nafilelerle olur. Mesela zekat dışında sadakalar dahi verirler. Allah-u Teala bunların velisi olur. Allah-u Teala der ki onların dostu şu kadar olur ki ben onun eli ayağı oluyorum. Hadiste vardır. Hatta onların dili oluyorum ki onlar konuşurlar. İnsan imanda ileri adım attığı zaman Allah-u Teala'ya da yakinde ileri attığı zaman ve Allah-u Teala rızası uğruna iyi ameller işlediği zaman Allah-u Teala daha iyi amel yapmayı kendisine nasip eder ve kendisine verir. Ve diyor ki Allah-u Teala İslam için Allah-u Teala'nın kudret yasasıdır ki bir iyilikten ikinci iyilik doğar. Dedi ki ben hatırıma geldi. Tezkeretül Evliya'da ben okuduydum. Bir ateşe tapan bir yaşlı 90 yaşındaydı. Tesadüfen yağmur yağdı. Bir gün çatıda kuşlara yem veriyordu. Çatıya çıktı ve orada kuşlara yemek veriyordu. Tanecikler. Adamın birisi, komşulardan birisi, Müslüman birisi vardı. Ona dedi ki ey yaşlı ihtiyar sen ne yapıyorsun? O dedi ki kardeşim 5-6 günden beri yağmur yağıyor. 6-7 günden beri ben kuşlara, serçelere yem veriyorum. O dedi ki sen boş bir harekette bulunuyorsun. Bunun bir faydası yoktur. Sen kafirsin. Ne ecri elde edeceksin? Mükafatı nasıl nail olacaksın? Sen bir kafirsin. O yaşlı dedi ki ben mutlaka bunun mükafatına nail olacağım. Allah-u Teala'nın zatına inanıyordu kesin olarak. Mutlaka onun fıtratı iyiydi. Kalp sesiydi. Dedi ki ben mükafata nail olacağım. O diyor ki ben hacca gittim. Uzaktan ne göreyim ki aynı yaşlı orada tavaf ediyor. Ateşe tapan, kuşlara yem veren
Beytullah'ı tavaf ediyor hacda. Onu görünce ben hayret içinde kaldım. İlerledim. İlk olarak o konuştu. Ben daha ona soru sormadan o konuştu ve dedi ki benim kuşlara yemek vermem zayi mi gitti? Yahut onların mükafatını ben elde etmedim mi? Ben Müslüman olarak bugün hac ediyorum. Allah-u Teala bu mükafatı bana verdi. Kuşlara yemek verdiğim için. Demek ki Allah-u Teala böyle insanı mükafatlandırır. Sonra diyor ki insanın düşünmesi lazım. Allah-u Teala bir kafirin hayrını dahi zayi çıkartmadı. Bir Müslümanın mükafatını ecirsiz, mükafatsız mı bırakacak? Ben bir sahabın zikri aklıma geldi. O dedi ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ben kafirlik zamanında birçok sadakalar verdim. Onların mükafatını ben elde edecek miyim? Ben kafir idim, çok sadaka verirdim. İyilik yapmaya çalışırdım. Mükafatına nail olacak mıyım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki aynı sadakalar senin İslam'a girmene sen sebep oldu. Sen bugün Müslüman oldun onların sebebiyle. Sonra şunu beyan ederek ki caiz şeyleri dahi itidal olarak tutmak lazım. Hayır budur. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki hayırın kökü şudur ki insan dünyanın lezzetlerinden ve şehvelerinden caiz olan onları dahi itidal durumunda, orta durumda yapsın. Mesela yemek yemek ve içmek haram değil. Fakat o insan yemek içmeyi gece gündüz yaparsa onun adı bu dünyanın lezzeti yalnız şu içindir ki onlar vasıtasıyla insanın dünyadaki atı, nefis atı zayıflamasın. Ki onlarla güç kazansın. Ve insan Allah-u Teala'nın farzlarını dahi yerine getirebilsin. Bunu dahi bu düşünce aklımızda olmalı. Sağlığı zayıf olmasın. Bunun örneği öyledir ki nasıl bir at arabasına sahibi uzun bir yolculuk yaptığı zaman 6-7 kilometre 10 kilometreden sonra atın zaafını görerek ona bir yem verir. Nefes aldırır. Ona yem verir atına ki onun yorgunluğu gitsin. Dedi ki peygamberler dünyanın hazzına nail oldu. O da bu aynı şekildedir. Peygamberler dahi yemek yiyorlar, içiyorlar. Onlar dahi haz ve teselli buluyorlar. Evlilik yapmak, çocuk sahibi olmak, yemek yemek vesaire peygamberler bunları kullanırlar. Dedi ki onlar dünyanın hazını aynı şekildedir aldıkları haz. Çünkü dünyanın büyük bir dünya islahının görevi kendilerine verilmişti. Eğer Allah-u Teala onlara yardım etmeseydi helak olurlardı. Nasıl ki bir at araba sahibi kendi atına taze tutmak için onlara yem verir. Aynı şekilde peygamberler dahi eğer yemek yiyorlarsa yahut iyi şeyler kullanıyorlarsa yalnız şu gaye için sebep için ki dünyanın ıslahına dikkatleri olsun. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bir defa birisi itiraz etti. Hazreti Mevlana Nuruddin birinci halife dedi. İtiraz şuydu ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam pilav yer. İtiraz eden dedi ki Mirza Bey'in pilav yediğini duyduk. Dedik Mevlana Nuruddin dedi ki ben bir yerde okumadım. Kur'an ve hadiste ki iyi yemek haramdır peygamberler için. Yiyorsa yesin. Bu gibi itirazlar ederler. İnsanlar zannederler ki acı yemek büyüklüktür. Halbuki bu yanlıştır. Aynı sünnete bağlı kalmalıyız ki Resulullah'ın sünneti bizim önümüze koymuştur. Mesih Muhammed Aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabeye dedi ki ben iyi yemek yiyorum, iyi elbise giyiyorum, ben evlendim, evlada sahibiyim, ben uykuya dahi kalıyorum, ibadet dahi yapıyorum. İşte bu sünnete tabi olmalısınız. Kısacası Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki peygamberlerin yolu bu değildi ki buna munhamik olsunlar, tam olarak dalsınlar. Bir zehirdir bu. Kötü bir insan ne isterse yapar. İstediğini yer. Aynı şekilde eğer salih dahi yaparsa Allah-u Teala'nın yolları kendisine açılmaz. Kötü bir insan
dünya gözüyle yer ve her şey dünyanın işlerini yapar. Fakat salih insan değil. O öyle yaparsa Allah-u Teala'nın yolları kendisine açılmayacak. Her kim Allah için adım atarsa Allah-u Teala mutlaka ona riayet eder. Allah-u Teala der ki edeluhu ve akrabu littakva. Dedi ki yemekte ve orta yol benimsemek takvadır. İnsan zina işlemesin, hırsızlık yapmasın. Yalnız bu değil. Caiz işlerde dahi itidaldan, orta durumdan ileri adım atmasın. Bu dahi takvadır ve bu hayırdır. Bunu izah ederek Mesih Maud Aleyhisselam ki yöneticilere iyilik nedir ve akrabalarla karşı olan alakalarda iyilik nedir diyor ki bizim talimat şudur ki herkese iyi davranın. Yöneticilere tam olarak itaat etmeliyiz ki onlar bizi korurlar. Hükümete bağlı kalmalıyız, tabi olmalıyız ki onlar vatandaşlarının görevini yerine getirirler. Can ve mal onlar vasıtasıyla emniyet içindedir. Ve akrabalara dahi iyi muamele yapmalıyız. Çünkü akrabaların dahi hakları vardır. Dedi ki muttaki olmayan ve bidatlar ve şirke yakalanmış olan ve bize muhalif olanların arkasında namaz kılmamalıyız. İyi muamele yaparsanız yapın, fakat anlamı şu değil ki bizim muhaliflerimiz bizim üzerimize fatva verenler bidatlara girmiş olanların arkasında namaz kılalım. Hayır, öyle namaz kılmamalıyız. Fakat onlara iyi muamele yapmalıyız. Davranış. Fakat onlara mutlaka iyi davranmalıyız. Ne kadar muhalif olurlarsa olsunlar. Bizim usulümüz şudur ki her bir insana karşı iyilik yapın. Dünyada birisine karşı iyilik yapmayan ahirete ne mükafat nasıl elde edecek? Onun için her birisi için hayırı istemeliyiz. Evet, dini konularda kendimizi korumalıyız. Böylece doktor ister Hindu olsun, Hristiyan olsun yahut başka birisi olsun hepsinin teşhisini ve tedavisini yapar. Aynı şekilde iyilik yapmak konusunda genel usulleri gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Dedi ki eğer birisi derse pek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in pek Allah-u Teala'nın Resulü zamanında kafirler fethedildi, katledildi. Cevabı şudur ki yaramazlıklar ve izar vermekle, sebeplerle insanları öldürüyorlardı. Onlar suçlu idiler. Müslümanları öldürürlerdi, zulüm ederlerdi. Onların cezası olarak onlara ceza verildi. Onlara verilen ceza suçlu olmalarından dolayıydı. Yalnız şu sebep ile değildi ki onlar inkar ettiler. Yalnız inkar sade bir şekilde olursa ve onunla birlikte yaramazlık ve iza olmazsa bu dünyada ceza görmez. İyilik dairesini nasıl çoğaltmalıyız? Bu konusunda der ki unutmayınız, sempati dairesi çok geniştir bence. Hiçbir kavimi ve ferdi ayırmayınız. Ben bugünkü cahiller gibi demiyorum ki siz sempati yalnız Müslümanlara mahsus edin. Hayır. Ben diyorum ki Allah-u Teala'nın bütün mahlukatına karşı sempati gösterin. Kim olursa olsun, Hindu olsun yahut Müslüman olsun yahut başka birisi olsun. Ben asla bu insanların işini sevmiyorum ki sempati kendi kavimlerini mahsus yapmak istiyorlar. Onlar öyle düşünceleri vardır ki bir insan gayri Ahmediyle düşünürler, derler ki elinizi bir şerbete koyun ve ondan sonra çıkarın ve onu tanecikler üzerine koyun, dışarı çıkarın ve bir tanecikler üzerine elinizi koyun. Ne kadar elinize yapışırsa onlara o derecede aldatmak caizdir. Onların haklarını yemek caizdir derler. Dedi ki bütün bunlar son derecede günahtır, caiz değil. Bunların öyle beyhude ve hayali işleri zarar vermiştir çok. Ve onları vahşi haline getirmiştir. Yırtıcı hayvan haline getirmiştir. Bugünkü Müslümanların durumu aynen böyledir. Fakat ben size sık sık nasihat ediyorum. Siz asla sempati dairesinizi sınırlandırmayın. Ve sempati için Allah-u Teala'nın talimatına bağlı kalın. Yani innallaha ya'muru bil adli ve lisani ve ita'i zil kurba. Yani ilk olarak iyilik yapmak konusunda her kim size iyilik yaparsa siz de ona karşı iyilik yapın. Sonra ikinci derece şudur ki ondan daha fazla ona muamele yapın. Ona karşı bu ihsandır. İhsanın derecesi
adıldan daha fazladır. İyiliktir ki bir insan ihsan ya belki de başına kakar. Fakat en üst derece şudur ki öyle bir şekilde iyilik yapsın ki kişisel sevgi halinde olsun. Ki orada asla başı kalkma söz konusu olmasın. Nasıl ki anne çocuğunu yetiştirdiği gibi asla bunda bir mükafat beklemez. Tabii bir coşku olur ki çocuk için kendi rahatını dahi feda eder. Hatta bir kral bir anneye derse ki sen çocuğuna süt verme. Eğer o zayi olursa sana ceza vermeyeceğiz derse anne böyle bir buyruk deyince dinleyecek mi? Ona göre amel edecek mi? Hayır, asla. Kalbinde öyle bir padişahı karşı çıkacak. Onun için iyilik tabii mertebeye ulaştırılmalı. Çünkü bir insan ilerlediği zaman tabii kemale ulaştığı zaman ancak o zaman kamil olur. İyilik öyle olsun ki kalbinden iyilik düşüncesi daima olsun. Dedi ki tabii coşku ile insanın sevgisinin adı İta-i Zilkurbadır. Ve bu sırayla Allah-u Teala ister ki tam iyi olmak istiyorsanız iyinizi tabii bir derece İta-i Zilkurba derecesine ulaştırın. Bir insan ilerledikçe bu tabii merkeze ulaşmadıkça insan kemale ulaşamaz. Dedi ki unutmayınız Allah-u Teala iyiliği çok sever ve ister ki onun mahlukatına karşı sempati gösterelim. Eğer kötülük sevseydi kötülüğü nasihat ederdi. Fakat Allah-u Teala'nın şanı bundan yüksektir. Subhanahu ve Teala şanuhu. Allah-u Teala bize güç versin ki iyilikleri Allah-u Teala'nın rızası uğruna yapanlar olalım. Ve Allah-u Teala fastabekul hayratın bize bir hedef bizim için ileri sürmüştür. Onu elde edenler olalım. Namazdan sonra ben gayb cenazelerini kıldıracağım birkaç tane. Birinci cenaze Hamid Maksud Atif Murabbi Silsila Cemaat-i Murabbisi'nin cenazesidir. Profesör Masud Ahmet Atif'in oğluydu. 22 Ekim günü böbrek yetmezliğinden dolayı Tahir Hat Hastanesi'nde vefat etti. Rabbata inna lillahi ve inna ilahi raciun. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisi Hazreti Abdurrahim Dard Bey'in torunu idi. Kendisinin babası Profesör Mahmud Ahmed Atif idi. Masud Ahmed Atif. 1955'den 1986 senesine kadar Talim-i İslam College Fakültesinde ders verdi. Masud Atif'in oğluydu. İlk tahsili Rabbat'a gördü. Cami-i Ahmediye'de tahsil gördü. 1901 senesinde şahit diplomasını aldı Cami-i Ahmediye'den. Önce istiyordu ki orduya katılsın. Fakat bir rüya neticesinde fakülteyi bırakarak Cami-i Ahmediye'ye girdi ve oradan şahit diplomasını aldı. Alarak murabbi olarak çıktı. Allah-u Teala'nın lütfuyla onun karısı dışında 2 kızı ve 1 oğlu vardır. Her 3 çocuk tahsil görüyorlar. Küçük oğlu Medresetül Hifz'de Kur'an-ı Kerim'i hifz etmektedir. Maksud Atif Bey 1991 senesinde Cami-i Ahmediye'den çıktı. Pakistan'da değişik şehirlerde görevlendirildi. Ondan sonra Fransızcayı öğrenmek için İslamabad Üniversitesi'nde Namal Üniversitesi'ne girdi ve Mayıs 1997 senesinde Fil Dişi sahilinde babalık olarak gönderildi oraya. 2002 senesinde Fil Dişi sahilinde hizmet etti. Sonra 2016 senesine kadar Burkina Faso'da hizmet etti. Sonra böbrek sancısından dolayı Pakistan'a geri çağrıldı. Hastalığından dolayı. Karısı diyor ki ben Fil Dişi sahilindeydim
bana çok çaba sarf ederek Fransızca öğretti ki ben de günlük işlerimi yapabileyim ve oradaki lacnanın terbiyesini yapabileyim. Çok güler yüzlüydü. Onunla birlikte bulunanlar yazdılar ki güler yüzlüydü, zeki birisiydi. Hissi çok temiz idi. Herkese saygı gösteren birisiydi. İtaat ruhu kendisinde çok fazlaydı. Ve Allah-u Teala kendi derecelerini yükseltsin ve onun çocuklarına dahi sabır ve hafıza versin ve onun hayırlarını devam etmeyi kendilerine nasip eylesin. İkinci cenaze Ali Seyyid Musa Bey'in cenazesidir. Tanzanya'dan idi bu. 30 Eylül günü 67 senesinde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1950 senesinde Şitandi Tanzanya'da doğdu. Sonra 1980 senesinde Darüsselam Üniversitesi'ne girdi. Oradan mezun oldu. Agriculture, iktisad, ziraat iktisadı değişik görevlerde bulundu. 4. Halife Rahimahullah kendisine Kur'an-ı Kerim'in Yavuz dilinde tercümesini yap diye dedi. Fakat işlerinden dolayı geciktirdi. 4. Halife dedi ki bu yaparsa en az 30 sene alacak bu tercüme. Ve üzüntü duydu. Bunu duyunca Ali Saidi Bey çok hissi oldu. Ve söz verdi ki ben Kur'an-ı Kerim'in tercümesini tamamlayacağım. Bütün işlerini terk etti. Bütün dikkat Kur'an-ı Kerim'in tercümesine verdi ve 5 sene içinde tercümeyi tamamladı. 2006 senesinde Tanzanya'nın cemaatinin amiri olarak görevlendirildi ve Burundi ve Malawi cemaatleri kendi gözetimin altındaydı. Onun emareti esnasında cemaat orada bir lise açtı ve büyük bir saha satın aldı. Çok ihlas sahibi, vefalı, iyi bir insan idi. Hilafeti çok severdi. Alakası vardı derin. Karısı dışında 3 kızı ve 3 erkek bırakmıştır Allah-u Teala. Hepsini onun hayırlarını devam ettirmeyi nasip eylesin. Amin. Onun derecelerini yükseltsin. Üçüncü cenaze Mukarrama Nusret Begum Sadıka hanımın cenazesidir. Rabva'tan idi. 16 ve 17 Ekim günün geceleyin Tahir Hat İstanesi'nde vefat etti. Lillahi ve inna ileyhi raciun. Kendisi Mumin Tahir Arap Masası'nın başkanının annesiydi. Onun en büyük vasfı hilafeti çok sevmek, tevhidi çok sevmek ve şirkten nefret. İyiliğini gizlemek, kibarlık vardı, aciz vardı kendisinde. Onun dedesi Yazid Mian Ataullah sahabi idi. Ve Mevlana Burhanuddin rahmetullahi aleyh vasıtasıyla radıyallahu anh vasıtasıyla biat ettiydi. Kadiyan'a gelerek onun söylemesi üzerine Kur'an-ı Kerim okutmayı çok severdi. Doğru okumayı ve doğru okutmayı. 3. Halife Rahimahullah söyledi. Yaşlı kadınlar dahi Kur'an-ı Kerim'i öğrenmelidirler. Bazen 60 yaşındaki kadınlar dahi kendisinden Kur'an-ı Kerim okumayı öğrendiler. Bazıları tercümeleri dahi öğrendiler. Gayrı kadınlar ve kızlar dahi kendisinden ders alırlardı. Birçok kız kendisinden lacna nisabını, müfredatını okudular. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabını okumayı çok severdi. Nazımları çok hazberindeydi. Kelam-ı Mahmud, Durre Aden ve Durre Semi'nin birçok nazmı, şiirleri hatırındaydı.
ve oğlu yazıyor. Mahmud'un Amin adlı bir nazımı çok okurdu ve çok ağlardı. Aynı şekilde bidatlar aleyhinde çok iş yaptı. Zayıf bayanlar sihire çok meşgul olurlar. Çok cihad ederek onları bu adetlerini bıraktırdı ve onlara gerçek mümin yapmaya dikkatlerini çekti. Namazı çok ihlas ile ağlayarak kılardı. Kur'an-ı Kerim'in tilavetini hiç kaçırmazdı. Musiye idi merhume. 4 oğlu bir mümin vardı söylediğim gibi. Diğerler dahi 4 tane çocuk vardı. Cemaate hizmet ederler, vakf ederler. 6 oğlu vardı. Allah-u Teala merhumenin derecelerini yükseltsin. Onun evladına dahi hepsine onların amelleri Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على